بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko musiɗɗo mo'on, e musiɗɗo mon ka diina, e musiɗɗo mon ka enɗan, haray wi'eteeɗo Abdullahi Jallo Labe, woni ka maɓɓe Garambe. Haray mi hiwrike on kala ka won ɗon e aduna on. Haray non no woniri non ka suumayee ɗoo gila dari, hiɓe jonni mi yewtugol ka radio ga, radio Beta ɗoo, e 10 heures je ɗen kala alarbaare. Haray non eɗen jokkitoo ɗoo yewtugol fii diina, fii yo gooto e me'en fow heɓu nafoore fii ko yewtuɗen kon, on tigi hawnaaki o nafitora ɗun ɗon ka ngurndan makko. Si en heɓii nafitorɗo gooto e nder ko yewtaa kon, haray en yettay Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, sabu ɗun non faandunde yewtere nden ko fii yo en nafitor. E si tawi hawri en nafitorii, fii yo en naatu kadi aljanna. Haray kala nafoore nde tawata naaday en aljanna, haray ko nden ɗon faalaɗen. Kala kadi ko tawata naada e yiite, haray eɗen tori Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla dandu en ɗun ɗon. Haray non Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa okkii en moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, ɗi alaa kadi fuɗɗi, ɗi alaa kadi hatti. Haray non hiɗen haani yettude Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ɗin moƴƴereeji ɗi o okki en ɗon. O okkii en avionji, o okkii en otooji, o okkii en motooji, o okkii en haqqillaaji ko tawata o okkaali hay huunde, hay huunde e ko o tagi kon. Sinno Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa okkiino na'i ɗin, maa jelooɗi ɗin, maa pucci ɗin, sinno Alla okkiino ɗin mummunteeji ɗon e haqqillaaji moƴƴingol avionji e piiji, ɗin ɗon kadi mummunteeji ɗi moƴƴinayno. Kono tawi Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa waɗanii en, enen bani Aadama, ɓural ngal, tawi hawri ko enen bani Aadama waawata moƴƴinde piiji ɗi tawata ɗin goɗɗo goo waawataa ɗi moƴƴinde, maanaa goɗɗum goo waawataa ɗi moƴƴinde. Haray en yetti Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ka alaa kadi fuɗɗi, alaa kadi haaɗi. Haray Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ko e moƴƴere makko e yurmeende makko o waɗani en ɗii conci ko wonɗen e ɓornaade. Si tawi hawri a ɓornike conci, ko Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ɓornu ma. Sinno Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ɓortiino ma, a waawataano ɓornaade. Kala mo Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa on ɓorti, o waawataa ɓornaade. Wano si en ndaari wano be'i ɗin, maa na'i ɗin, maa pucci ɗin, ɗun ɗoo fow si en ndaari en taway ɓornaaki dolokke, ɓornaaki tuuba, ɓornaaki hay huunde. Ko fii honɗun hari ɓornoo? Ko ɓay Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ɓornaali ɗun conci. Jooni non enen ko moƴƴere Alla e yurmeende makko kanko Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa waɗi si o waɗanii en ɗii conci ɗi wonɗen e ɓornaade ɗoo, tawa ɗii conci ɗi wonɗen e ɓornaade ɗoo, ɗii ɗoo conci ko surrayɗi en, ko wondanɗi en nafoore, ko wondanɗi en nafoore ka aduna, ko wondanɗi en nafoore moolanaande e ɓuttu moolnaaɗo. Haray si wii ɗun, hiɗen du'ano Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen toro Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, ɓay ko kanko waawi, ko kanko jogii, yo Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ɓeydan Nelaaɗo martaba on e teddungal ngal. Hiɗen tori Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla ɓeydan Nelaaɗo on jokkayɓe ɓe, gollitira sunna, gollitira diina, ɲentina ɓe kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɗun non haray Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa waɗanii Nelaaɗo on teddungal ngal o waɗanaali hay gooto. Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yamirii julɓe ɓen fop. Paykun ittintinaaka, mawɓe ittintinaaka, adinooɓe ittintinaaka, sakkitiiɓe ittintinaaka. Alla waɗanii Nelaaɗo teddungal ɲentineede. Haray non mofte e ɗen yimɓe adinooɓe ɓen, e yimɓe sakkitiiɓe ɓen, e fewndiiɓe ɗoo ɓen, paykoy koy e sukaaɓe ɓen, e yahayɓe haa tawa duuɓi maɓɓe toowi, e yahayɓe haa woni mawɓe, ɗun ɗoo fop Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no fonni en e fii ɲentingol Nelaaɗo on. Haray ɗun ɗoo ko teddungal ngal Alla waɗani Nelaaɗo on. Haray non enen kadi, si tawii hawrii en ɲentinii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɗun ɗoo wontanay en martaba moolanaaɗo e teddungal moolanaangal. Haray etoɗen heɓen on ɗon martaba e ngal ɗon teddungal, ko ɗun woni teddungal ɲentingol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray non ɗun ɗon ko moƴƴere wonande en ka diina me'en, ko moƴƴere nafaynde en ka golleeji men, ko moƴƴere nafaynde en e kala ko jokkuɗen, hara en heɓay moƴƴere nden aduna e laakhara. Haray non hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde wonnoo ko kamɓe nelaa e me'en fii yottingol diina kan, kala ko yewtuɗen ɗoo, haray ko maa ndaaren ko honɗun Nelaaɗo gollaynoo e ɗun ɗon, maa ko honɗun Nelaaɗo waɗunoo e ɗun ɗon. Hara yewtere men nden hannde hinde yiiloo ɗoo, maanaa hinde fuɗɗora ɗoo, hinde e yewtay ɗoo fii piiji buy, kono yewtere nden no fuɗɗora fii yewtugol conci julde. Ɓay haray en fow hiɗen reeni wonde manna ko julde nden ɓadii ɗoo, haray hiɗen yewta ɗoo fii conci ɗi tawata ɗin goɗɗo no haani ɓornaade ɲande julde. Haray non, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa annden enen taw banii Aadama. Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yewtii fii conci ka Alqur'aan. Ko fii honɗun? Ko sabu non fii concol no mawni. Fii concol no mawni, ko ɗun waɗi si Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yewti fii conci ka Alqur'aan. Haray non, si wi'ee ɗun, Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam accidaali en e hoore me'en. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi yewti hadiiseeje ɗuuɗuɗe yewtayɗe fii conci julɗo, ko honno julɗo on o haani ɓornaade, o haani ɓornoraade. Haray non enen julɓe ɓen, ɗaɓɓiten, janngen, faamen conci ɗin, kala concol ngol goɗɗo soodata fii julde nden, e kala concol ngol on tigi soodanta ɓeynguure makko nden fii julde nden, o etoo haa o annda ngol concol ɗoo, ngol nafay ɓorniiɗo mo ngol aduna, ngol nafay mo laakhara. Fii honɗun? Enen julɓe ɓen, ko honɗun wonɗen e ɗaɓɓude? Enen ko wonɗen e ɗaɓɓude ko nafoore aduna e nafoore laakhara. Hara heeferaaɓe ɓen, ko honɗun ɓe woni e ɗaɓɓude? Heeferaaɓe ɓen ko ɓe woni e ɗaɓɓude ko nafoore aduna tun. Heeferaaɓe ɓen ko ɓe woni e ɗaɓɓude ko nafoore aduna tun. Heeferaaɓe ɓen ko ɓe woni e yanganaade ko fii aduna tun. Ko fii yo ɓe heɓu aduna on, ɓe heɓa fowtere ka aduna ɗoo, ɓe heɓa nafoore ka aduna ɗoo. Ko fii aduna tun heeferaaɓe ɓen ɓe woni e gollande. Enen non julɓe ɓen, hiɗen gollande e gollande aduna e laakhara. Maanaa kala gollal, maa kala ko watten en etoto annden ɗun ɗoo nafay en aduna, nafa en laakhara, si gollen ngal ɗon gollal. Jooni non haray ko ɗun waɗi enen julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen hiɗen serti. Ko ɗoo sertuɗen. Ay keefeero on no gollande aduna tun, fii yo heɓu aduna tun. An julɗo on hiɗa gollande fii ya a heɓu aduna, heɓaa kadi laakhara. Jooni non fii ya a heɓu aduna maa on, heɓaa kadi laakhara on, haray ɗun ɗon hiɗa haani yittitaade ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, anndaa ko honɗun Alla yamiri, anndaa ko honɗun Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam waɗi. Haray ko honɗun mi faalaa jonnude ɗoo, ado mi addude aaya Qur'aan, maa mi addude hadiis, ko yo mi yiltintin haqqille gooto fow heɗiiɗo fewndo ɗoo, yiltitugol haqqille makko ɗen e hoore makko. Mo kala yo ndaaru conci ɗi on tigi woni e ɗaɓɓude fii julde ɗin, e conci ko on tigi woni e ɗaɓɓande ɓeyngu makko, e conci ko on tigi woni e ɗaɓɓande ɓiɓɓe makko ɓen, e paɗe ko woni e ɗaɓɓande hoore makko, e paɗe ko woni e ɗaɓɓande ɓiɓɓe makko ɓen. Haray yo on tigi, yo o ndaaru, est-ce que ɗii conci ɗoo kanko tigi taw e hoore makko, ado wi'ude ko Alqur'aan maa ko sunna taw, est-ce que himo tamƴinii ɗii ɗoo conci naaday mo aljanna? Est-ce que himo tamƴinii ɗii ɗoo conci, si tawii hawrii o ɓornike ɗi? Himo tamƴinii ɗii ɗoo conci, si o maayii, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa naadiray mo aljanna sabu ko o ɓornii ɗii ɗoo conci? Haray miɗo tamƴinii gooto e me'en fow tawayɗo ko julɗo, si tawii conci makko julɗe ɗin ko bodi e pantalonji e ko nantata e sifa ɗun ɗoo, haray kanko tigi mo felliti ɗin ɗon conci o ɓornotaako ɗi sabu ko o ɓornii ɗi kon, Alla naadira mo ɗun ɗon aljanna. Ɗin conci ɗi o juuliri ɗon, ɗin conci ɗi o ɓornii ɗon, kanko tigi si o ndaari ɗi kanko e hoore makko, o taway ɗin ɗon conci wanaa conci naadayɗi mo aljanna. Jooni non ɓornagol conci on hino yowondiri e baraaji. Imma a ɓornike conci, tawa ɗin conci ɗon ko ɓorniɗaa kon hiɗa winndaneede baraaji e majji, maa ɗun a ɓornike conci tawa ɗin conci ɗon hiɗa winndaneede bakkaatu e majji. Kono a waawataa ɓornaade conci ɗi tawata ɗin conci ɗi ɓorniɗaa ɗon, ɗin conci ɗi ɓorniɗaa ɗon, hara ko ɗi moƴƴaa, hara ko wirtayɗi, tawa a winndantaake bakkaatu. A waawataa kadi suɓaade conci moƴƴuɗi, labaaɗi, ɗi haanuɗaa ɓornaade ɗin, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ronka ma yoɓude baraaji sabu ko ɓorniɗaa conci moƴƴuɗi kon. Ɗun ɗon non haray miɗo toroo gooto e men fow yo yiltiti haqqille makko ɗen e conci julde ko soodani hoore makko, e conci julde ko soodani ɓiɓɓe makko, e paɗe ko soodani hoore makko, e paɗe ko soodani ɓiɓɓe makko ɓen ka julde. Yo yiltitii o ndaara, o ndaarira haqqille makko ɗen kanko tigi, si tawii ɗii conci ɗoo e ɗee paɗe ɗoo wonay sabu oo neɗɗo ɗoo o naata aljanna. Haray non, e hadiiseeje ko ari fii conci kon, e aayeeje Qur'aana no ɗuuɗi. En waawataa janngude ɗe fow, en waawataa wowlude hadiiseeje ɗen fow. Haray ko waaweten wowlude ko seeɗa nii. Haray Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala no wi'i e Suuratul A'raaf, "يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما." Haray non, annden ka banngal conci ɗoo, ɗun ɗoo problème fii affaire conci yaniino gila baaba men Aadama. Baaba men Aadama, ko ɓe wonnoo ka nder aljanna, ɓay ɓe ñaamii leggal ngal Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala haɗi ɓe ñaamugol ka aljanna ngol e nder ɗee aayeeje ɗe adduɗen ɗoo, Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala ittuno conci maɓɓe ɗin, tawi hannde kadi ɓe wattaaki concon. Jooni non ko seytaane soowonsini ɓe haa ɓe ñaami, ɓe waɗi bakkaatu ko tawata kon ɗun ɗon ittanay ɓe conci maɓɓe ɗin. Jooni non Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i en, "يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان." Wata seytaane fitin on, wata seytaane soowonsin on, wata seytaane ɗowu on, wata seytaane gollu golle maa ɗun, wata seytaane hikko yeeso mon, wata seytaane fitin on. "لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة." Wata seytaane fitin on, ɓorta on conci teddungal ɗin. Wata seytaane fitin on, ɓorta on conci teddungal ɗin. Hannde ko julɓe njelo, onon musiɓɓe an julɓe wonɓe e nder oo ɗoo aduna. Hannde ko julɓe njelo, hara hiɓe waɗanaa conci kono ɓe ɓornaaki. Si tawii hawrii sonnaajo, hara ko sonnaajo, o wi'ii ko julɗo, o ɓornike kilootihun, maa o ɓornike bodihun ɓiƴiikun, maa o ɓornike conci hiɓɓiiɗi ɓanndu makko ndun fow, maa ɗun conci ɗi tawata ko kilootihun. Oo julɗo ɗoo o yaltii ka galle makko, ka nder suudu makko. O yaltii on, haray ko oo ɗoo no jeyaa e homɓe? Ɓe Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa wi'unoo en ɗoo, "لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما." Haray wata on jaɓu seytaane soowonsiniran on, wano no soowonsinirnoo bani annabi Aadama non, o itti conci ɗin e maɓɓe. Haray non, enen kadi julɓe ɓen, wata hay e gooto julɗo tawu conci makko ɗi o mari ɗin, conci makko ɗi o ɓornotoo ɗin, conci makko ɗi o mari ɗin, ko conci ɗi surrataa mo. Maa ɗun hara ko conci ƴiƴiiɗi. Sonnaajo, sonnaajo, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no yewti ka Alqur'aana ko conci honɗi sonnaajo haani ɓornaade. E ka hadiiseeje ko ari ko ɗuuɗi ko conci honɗi sonnaajo haani ɓornaade. Sonnaajo no haani ɓornaade conci ɗi tawata fitintaa gorko janano. Tawata suuɗay kadi ɓanndu makko ndun ndu fow mayru. Hara ɓanndu maa ndun a suuɗay ndu. An julɗo on, sonnaajo on, hiɗa yamiraa suuɗugol ɓanndu maa ndun e ɓornagol conci yaajuɗi ɗi tawata ɗi hiɓɓaaki. Tawata conci maa ɗin ɗi tawata ɗi surrete go'o. Tawata conci maa ɗin kadi ɗi wondaa e fitina lorrugol gorko janano mo yi'uɗaa woo. Jooni non haray si tawii Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yamiri sonnaajo on e julɗo on fow, wata on, yamiri kan julɗo fow, yo on tigi ɓornu conci ɗi tawata ɗi fitintaa mo, haray ɗi wirtataa mo, ɗi feññintaa ɓanndu makko ndun, ɗi feññintaa njanɗugol makko e fanɗugol makko. Haray on ɗon julɗo si tawii hawrii o selii ɗun ɗon, o ɓornike goɗɗun goo ko wanaa ɗun ɗon, haray o yeddii Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa. Wano eɗen anndi, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no wi'i ka Alqur'aan, "يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين." Haray Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yamiri sonnaajo on yo o ɓornu conci surrayɗi mo. Haray ko honɗun faalɗen surrayɗi mo, suuɗayɗi ɓanndu makko ndun fow, fii wata o fitin goɗɗo goo, fii wata o lorru goɗɗo goo. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hari ɓe marnoo sonnaaɓe, sonnaaɓe maɓɓe ɓen, e sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓen fow, conci ɗi ɓen ɓornotonoo ɗin, tawata ɗin conci ɗon ɗi surray ɓe. Haray an kadi julɗo sonnaajo fewnditiiɗo e oo saa'i ɗoo on, hiɗa haani heɓude conci hara naa kilootiwi. Hiɗa haani heɓude conci hara naa bodiyoy. Hiɗa haani heɓude conci ɗi tawata waaway surrude ɓanndu maa ndun, hara naa yo an conci ɗi tawata ɗi ɓorniɗaa ɗin, kala ka yaltuɗaa ka galle maa an sonnaajo on, kala yi'uɗo ma lorroto, kala yi'uɗo ma heɓay fitina. Ko honɗun mi faalaa yewtude ɗoo? Wonde man na an julɗo on sertu e ɓe wanaa julɓe ɓen. Ko honɗun hannde tampini en enen julɓe ɓen, tampini galleeji men ɗin, tampini ka diina moƴƴa? Yimɓe buy ko woni e ndaarude ko yimɓe ɓe wanaa julɓe ɓen. E piide misal, heeferaaɓe ɓen, rewɓe heeferaaɓe ɓen, ɓen ɗon an julɗo, sonnaajo julɗo on, wanaa yaa a ndaaru ɓen ɗon inna kala ko ɓe waɗi, an kadi a waɗay. Pilaaji, otelji ka ɓen rewɓe yahata, e conci ko ɓe ɓornotoo, e ko nantata e sifa ɗun ɗon, wanaa an julɗo on yaa ndaaru sifa ɗin ɗon conci, an kadi ɓornoɗaa sifa ɗin ɗon conci an julɗo on. Fii honɗun waɗi ɗun? Keefeero mo wanaa julɗo on, kanko o haldidaa e Alla ahadi wonde ma o ɗoftoto Alla. O innaali ko julɗo. Kanko kadi ko aduna tun o woni e gollande. So o ɓornike conci, o tiirike fotooji, o publie aduna, ko ɗun ɗon woni valeur makko on e teddungal makko ngal, parce que ko fii aduna. An non an julɗo, sonnaajo julɗo on, wanaa yaa wa'u wa on sonnaajo mo wanaa, debbo mo wanaa julɗo ɗon, tawa on ɗon ko labintinotooɗo, wujjitoo nebban, waɗa kilootihun, maa waɗa sutiyenji tun, tiiroo fotooji, saakitay aduna on fow. An julɗo on, wanaa yaa waɗu ɗin ɗon piiji ko wannon ɗin ɗon Alla no harminan maa ɗi. Kono yimɓe buy e julɓe, si a waajike ɓe ɗun ɗoo, maa addanii ɓe ɗee aayeeje Qur'aan ɗoo, maa addanii ɓe hadiiseeje Nelaaɗo, ko honɗun ɓe innay maa? Menen ko liberté. Menen meɗen jogii liberté waɗugol ko men faalaa. Awa teddungal e mo'on onon julɓe ɓen e nder aduna on fow, julɗo maraa liberté. Julɗo ko abd, ko maccuɗo Alla. Julɗo, kala julɗo, Nelaaɗo ko Abdullahi wa Rasulu, Nelaaɗo ko maccuɗo Alla. Enen kadi julɓe arɓe ɓaawo ɗoo ɓen, enen kadi ko en maccuɓe Alla. Goɗɗo si wonii maccuɗo, o waɗataa ko o faalaa woo. Goɗɗo si o wonii maccuɗo, o waɗataa ko o faalaa woo. Goɗɗo si wonii korɗo, goɗɗo si wonii korɗo, o waɗataa ko o faalaa woo, korɗo goɗɗo. O waɗataa ko o faalaa woo. Jooni non, enen julɓe ɓen, yo gooto fow yo ittu e haqqille mu'un wonde man na waɗay ko o faalaa woo. Ko waɗataa ko ko Alla faalaa kon. En tant que ko a julɗo, ko waɗataa ko honɗun? Ko ko Alla faalaa kon. En tant que ko a julɗo, ko waɗataa ko ko Nelaaɗo golli kon, golliraa no Nelaaɗo golliri non. Haray an ko a maccuɗo. Ko a maccuɗo Alla. Haray an neɗɗo on, si tawii wonirii non, haray an ko honɗun wi'etee? An ko wi'etee ko a maccuɗo Alla. Kono si tawii an kadi hiɗa jogii ko suɓiɗaa e ko waɗataa, a ɓortoto e waɗaa kilootiiji, tiiroɗaa fotooji, waɗaa nebban, saakitaa e aduna on fow. Wano ɓe wanaa julɓe ɓen no ɓe waɗirta non e piide misal, innaa an kadi ko a julɗo, haray yaa a anndu a anndaali diina maa kan. Haray a anndaali diina maa kan. Ko ɗun waɗi kala julɗo wonɗo e nder aduna on, woni sonnaajo, woni gorko, yo on tigi ndaaru conci makko ɗi o ɓornotoo ɗin ɲande julde, maa conci makko ɗi o ɓornotoo ɗin o yalta, tawata ɗin conci ɗon ko conci ɗi tawata kanko tigi, si o lanndaama kanko e hoore makko, hara himo anndi ɗin ɗon o naatiray ɗin ɗon aljanna. Maanaa, sabu ko o ɓorni ɗin ɗon kon, o heɓiray ɗin ɗon moƴƴere Alla nden, o heɓiray ɗum ɗon aljanna Alla on. Haray non si wi'ee ɗum ɗon, gorko kadi hino happanaa ko haa honto naɓata conci mun ɗin. Telen ka juuɗe, ka holɓundere junngo, ka holɓundere junngo, ka juuɗe. Ko ɗon junngo dolokke ngon hattata. Telen ka ley gaa ko jippori ka leydi ko wanaa yo concol julɗo gorko feƴƴu holɓundere nden yaara ley ton. Ko wannoo hadiiseeje no ɗuuɗɗe no ari ɗe Nelaaɗo maaki mun, "Man jarra thawba", kala on daasuɗo concol mun sabu mantaare, Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa ndaaroytaa on tigi yawmal qiyaamati. Haray non concol maa an julɗo on wanaa yo ngol feƴƴi to holɓundere nden, ngol yaara ka ley holɓundere ton, maa ngol daaso. Ko ya hattingol ka conci ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hattinnoo ɗon. Jooni non ɗii conci ɗoo wowlaaɗi fii mun, ɗi tawata an julɗo on, hiɗa haani kippude fii majji, haray ko ɗin ɗoo conci kippataa no heɓiraaɗi, heɓaaɗi an e ɓeynguure maa nden e ɓiɓɓe maa ɓen. Si wi'ee ɗum ɗon, Haray ka ɓornagol conci ɗoo, si tawii conci ɗin ɗi ɓornaama, haray on tigi no haani du'aade ka julde ɗoo. Concol kesol ngol ɓorniɗaa woo, hiɗa haani du'aade. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe du'otono si ɓe heɓii conci. Si tawii kadi an julɗo on a ɓornike concol, hiɗa haani du'aade. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe du'otono ɓe inna, "الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة." Alla, mi yettii ma, an ɓornuɗo lan ɗii ɗoo conci, arsikuɗaa mi ɗi, tawi wanaa min, naa e doole an. Wanaa doole an, wanaa e wawgol an, ko an Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala arsikin mi ɗii ɗoo conci. Wano oo ɗoo du'aa hino moƴƴi. Du'aa goo no ton kadi mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'otono, "اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه. اللهم إني أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe innayno, "اللهم لك الحمد," ko an yettoore woodani Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, ko an ɓornimmi ɗii ɗoo conci. Mi torike ma, okkam moƴƴere ɗii conci ɗi mi ɓornii ɗoo, e moƴƴere ko ɗi moƴƴiniraa kon, danndaa mi bone ɗii conci ɗoo e bone ko ɗi moƴƴiniraa kon. Fii honno? Haray ka conci ɗoo, yimɓe buy naatay yiite jahannama hara ko sabu conci maɓɓe ɗi ɓe ɓornii ɗin. Fii honɗun? Ngol concol ngol ɓorniɗaa, si a mantorii ngol, a ñaaƴorii ngol, a waɗirii ngol yiingo hollugol yimɓe ɓen fow ko an ɓuri marde basin, ko an ɓuri marde mbuuɗi. Ɗii basinji maa ɗi ɓorniɗaa ɗoo, tentinen non si a arii ka miskinaaɓe woni, no hewtirɗaa ka miskinaaɓe, townaa balbe maa ɗen, fontaa basin maa on, maa ɓiƴaa mo, maa holɓaa mo, holɓugol basin maa on, hollaa hiɗa ɓuri fow conci, maa hollaa hiɗa ɓuri fow labeede, maa hollaa hiɗa ɓuri fow marde ɓanndu. Haray ɗii conci maa ɗi ɓorniɗaa ɗoo, ɗii ɗoo ko bakkaatu won maa e wontande. Haray no woodi yimɓe buy ɓornotooɓe conci, hara ɗin conci ɗon ko bakkaatu moolanaaɗo ɓe wona e winndaneede. Tentinii en non ko yowondiri e sonnaaɓe ɓen kon. Si tawii tun sonnaajo ŋari kinki timmii, tawii ŋari no woodi, on tigi o wujike nebban o watti ɗon, o ɓornike conci ɗi tawata ko fitinayɗi. E nder ko woni kadi conci fitinayɗi kon, on tigi o watti ɗon paɗe ñaaƴayɗe, hara si mo yawde ka laawol himo ñaaƴude, himo piyude koyɗe makko ɗen e leydi, himo tappude ɗe e leydi, hara yi'uɗo mo woo lorroto. Haray yo anndu, oo sonnaajo ɗoo, maa oo gorko ɓorniiɗo ɗoo, tawi himo mantorde, himo ñaaƴirde conci makko ɗin, ko ɓuri heewde kon, ɗun ɗoo no heewi ka juldeeje, mantorgol conci ko ɓornii kon, haray oo wonɗo e waɗde ɗun ɗoo, yo anndu ko bakkaatuuji o wonaa e winndaneede. Goɗɗo no ɓornoo concol, o yalta bimbi, o hewta kiikiiɗe tawa o waɗii ko naadata mo yiite jahannama ley, sabu ɗin conci makko ɗi o ɓornii ɗon. Ɗun ɗon non haray gooto fow ɓorniiɗo conci, yo toro Alla, o inna, "اللهم إني أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له." Mi torike ma Alla, okkam moƴƴere ngol ɗoo concol, e moƴƴere ko ngol tagiraa kon. Dandan kadi bone ngol concol ɗoo e bone kadi ko ngol tagiraa kon. Puisque concol bee fayda haray no e nder maggol ko moƴƴi, no e nder maggol kadi ko boni. Puisque sa wattike concol ngol a mantorike. A hollii miskinaaɓe ɓen, an hiɗa mari basewi holɓay ngil, an hiɗa mari basewi njanɗu ngil, hiɗa mari basewi ko goɗɗo goo maraa, e ko nantata e sifa ɗun ɗon, a mantorii conci maa ɗin, a ñaaƴorii conci maa ɗin, haray yaa anndu ko bakkaatuuji wonaɗaa e winndaneede. Jooni non, an julɗo on, sa ɓornike sifa ɗii conci ɗoo, tawi ko bakkaatuuji wonaɗaa e winndaneede e ɗin conci ɗi wonɗaa e ɓornaade ɗon, haray a gollanaali aduna e laakhara. Ko conci maa ɗi wonɗaa e ɓornaade ɗin, ko yo taw haray hiɗa waɗi ko yo ɗi nafe aduna e laakhara. Ɗun ɗon non haray gooto fow gooto wonɗo e ɓornaade conci yo du'o, o toro Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla okku mo moƴƴere conci ɗin. Si ko wan non, si Alla okkaali ma moƴƴere conci ɗi ɓorniɗaa ɗin, a naatay kiikiiɗe tawa a naatidii e bakkaatu moolnaaɗo. E ko nantata e sifa ɗun non. Haray si iwii e ɗun ɗon, ko yowondiri e banngal juldeere nden kon, ka banngal conci fii juldeere nden kon, haray enen Pullo Fuuta e piide misal, maa ɗun heɗi ɓe woo, ko ɓuri e heewude kon en haawoto. Ko wi'etee kon haawagol. Si goɗɗo yi'ii goɗɗo no ɓornii conci labaaɗi, ko honɗun o wi'ata? Ko ee, en mbaɗii conci ɗoo no labaa. Ee emba oo jiwo ɗoo no labaa. Ee emba ɓeyngu an no labaa. Ee emba miɗo labaa. Haray ɗun ɗoo ko huunde nde dagaaki few haawagol hoore mu'un. Haawagol hoore mun. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadiis selluɗo wonde manna al aynu haqqun, aynu ko goonga. Kono firo oo ɗoo hadiis ko haawagol ngol, si a haawike jiwo maa, maa haawike jiwo e ɓiɗɗo koto maa, maa ɓiɗɗo maa, maa ko nantata e sifa ɗun ɗon. Anni e emba hiɗa labaa. Kon ko haawiɗaa ɗon si nangii mo, o kaanay. O nawnay, o nawnay direct. Ko ɗun waɗi yimɓe buy, hiɓe nawna ɲande julde maa e peeraaji maa e dennabooji, ɓe ɓornoo conci, ɓe yalta, ɓe naatataa, ɓe nawni, ɓe inna ɓe waɗa kataba. Tawa gooto waɗaa ɓe kataba. Tawa ko goɗɗo haawii ɓe. Haawagol ngol nangay. Jooni non, si tawii goɗɗo yi'ii goɗɗo no jogii otowal, o inni, "Ee, emba ngal otowal maa ɗoo no labaa." Ko ɓuri heewde kon otowal ngal waɗay accident. Si kon ko o haawii ɗon nangii, otowal ngal waɗay accident, ngal bona ngal fof maggal, ngal lancito. Si goɗɗo yi'ii goɗɗo no ɓornii conci, o inni, "Ee, emba ɗii conci maa ɗoo no labaa." Ko ɓuri e heewde kon ɗi kaanay. Ko wano non kadi ŋari kin. No woodi jiwɓe goo, goɗɗo yi'a ɓe tun, hara ko ɲande julde ɓe ɓornii, o inna, "Ee, emba hiɗon labaa." Si kon ko o haawii ɗon nangii ɓen jiwɓe ɗon maa ɗon, si tawii kon ko o haawii ɗon nangii, haray ɓen ɗon ɓe kaanay, maa ɗun ɓe conci maɓɓe, ɓe heɓay dow problème. Ka haawande nden nangi ɗon tun ɓe heɓay problème. Jooni non ko honɗun woni, honɗun haani? Si tawii a ɓornike conci an taw, haawagol ngol nangay hay hoore ma an tigi, an neɗɗo on, hiɗa waawi ndaaritaade e ndaarorgal. Inna, "Ee, emba miɗo labaa," kon ko haawiɗaa hoore maa ɗon nanga ma an tigi taw. Ka ayin ɗoo, ka haawagol ɗoo, goɗɗo no haawoo hoore makko nanga mo kanko tigi taw, haawiiɗo hoore makko on nanga mo kanko. Itti e sikke non kadi, si o haawike kadi goɗɗo goo nanga on mo o haawii ɗon. Ko ɗun waɗi enen non Pullo Fuuta, yaafoɗon no mi yewtiri non, enen si goɗɗo yi'ii ko labaa ko yo haawo. Kala ko yi'i no labaa, woni ko e ɓiɗɗo makko o yi'i, woni ko e hoore makko o yi'i, woni ko galle makko o yi'i, woni ko musiɗɗo makko o yi'i, woni ko yumma makko, woni ko baaba en makko, woni ko mawɓe makko, ko yi'i woo, tawi welii mo ka ɓernde makko, ko yo o haawo. Jooni non haawataake. Haawagol ngol, si a haawike tun bonay. Si a haawike bonay. Si a haawike ɓiɗɗo maa on, ŋari makko kin, ki bonay si nangii. Jooni non ko honɗun on tigi haani wi'ude? Si a yi'ii ɓiɗɗo maa no labaa, si a yi'ii himo henti, si a yi'ii otowal labaangal, si a yi'ii galle labaaɗe, si a yi'ii riikotoo maa galle labaaɗe maa miñan maa, maa ko nantata sifa ɗun, maa ɓeyngu maa a yi'ii mo labaa, ko honɗun wi'ataa? Ko yaa wi'u, "Tabaarakallahu, maa shaa Allah." Moƴƴereeji Alla ɗin ɗuuɗii, maa shaa Allah. Alla, yo Alla waɗu barki o ɓeyda. Kala si a yi'ii ɓiɗɗo maa jiwo no labaa, ko yaa wi'u, "Tabaarakallahu, maa shaa Allah." Yo Alla waɗu barki o moƴƴina. Yo Alla waɗu barki o moƴƴina. Yo Alla waɗu barki o moƴƴina. Ko torotoɗaa ko yo Alla waɗu barki. Si a yi'ii jiwo maa on no ɓornii conci labaaɗi, a tawii moodi oo ɗoo no labaa ko jiwo maa, maa ko jiwo kotoo maa, maa ko jiwo jaaja maa, maa ko jiwo ɓee ɗoo, ɓe musiɓɓe maa hiɓɓiiɓe ɗoo, wanaa yaa haawo. Ko torotoɗaa ko yo Alla waɗu barki. Ko yaa innu, "Tabaarakallahu, maa shaa Allah. Tabaarakallahu, maa shaa Allah." Si a waawataa wowlude ka Aarabu, wowlu e Pular, innu yo Alla waɗu barki. Yo Alla waɗu barki e ŋari maa ki. An kadi, an e hoore maa, si a ndaaritike e ndaarorgal, a tawii hiɗa labaa, ko yaa wi'u yo Alla waɗu barki. Ko yo Alla waɗu barki e honɗun? E conci maa ɗin, o waɗa barki e ŋari maa kin. Si a wi'ii yo Alla waɗu barki, tabaarakallah, maa shaa Allah, hara torike Alla yo ɓeydu. Haray ko honɗun toriɗaa? Ko toriɗaa ko yo Alla ɓeydu. Ko ɗun toriɗaa ɗoo, ko maanaa ko yo Alla ɓeydane ŋari kin. Ko yo Alla ɓeydane ko labaɗaa kon. Ko yo Alla ɓeydan jiwo maa on ko labaa kon. Ko yo Alla ɓeydan suka maa on ko labaa kon. Ko yo Alla ɓeydan ɓiɗɗo maa on galle makko ɗe o darni ɗen. Ko yo Alla ɓeydan mo jawdi ndin. Si a waɗii ɗun ɗoo, a wi'i, "Tabaarakallahu, maa shaa Allah," yo Alla waɗu barki o ɓeyda, yo Alla waɗu barki, o ɓeyda, Alla waɗay barki, o waɗanay mo moƴƴere kon ko won ɗon, Alla ɓeydana mo. Kono si tawii hawri a haawike, a inni, "Ee, emba an o ɓiɗɗo an, emba Alla okkii ma," haray ko ɓuri heewde kon on ɓiɗɗo maa ɗon o perday. Kon ko haawiɗaa ɗon an neene makko, si nangii ɓiɗɗo maa on o perday. Ko ɗun waɗi miɗo tori en, kala ka wonɗen e nder aduna on, itten haawagol, watten du'agol, wi'en Allah, tabarakallah, ma sha Allah. Wi'en yo Alla waɗu barki, yo Alla moƴƴin, yo Alla waɗane barke ngal otowal maa ɗo, yo Alla waɗane barke e ɗee galle maa ɗo, yo Alla waɗane barke ndii jawdi maa ɗo, yo Alla waɗane barki e laamu maa ko heɓuɗaa kon, yo Alla waɗane barke e golle maa ɗen. Ko ɗun wi'etee kala ɓiɗɗo maa e kala ɓiɗɗo musiɗɗo maa, ko yiiruɗaa mo ko labaa, ko yaa torano mo Alla, wi'aa mo, "Tabarakallahu, ma sha Allah, Allahumma barik." Ɓeydaa ɗon non ko haanɗaa ɓeydude woo, maa ko haanuɗaa wowlude woo. Kono haray ko yaa toro Alla, yo Alla waɗu barki. Ɗun ɗoo haray ko problème moolnaaɗo, mo tawata no waɗde e juldeeje ɗen, hella ka tawata ɗon goɗɗo yi'ay ɓiɗɗo makko labaaɗo, woni ko gorko, woni ko jiwo, on tigi o haawoo. Si tawii hawri o haawike non, kon ko o haawi ɗon nangi ɓiɗɗo makko on nawna. E kadi ko ko mi woni e yewtude ɗoo, ko huunde wonde problème moolanaande, puisque haawagol ngol si nangi wonde waray haawaaɗo on. Haawagol ngol no waawi nangude ngol wara haawaaɗo on. Goɗɗo haawoo goɗɗo, on mo o haawi ɗon nanga mo, o maaya fes. O maaya. Maayugol alaa few, mayde ko nde wootere. Ko ɗun waɗi hay neeniraaɓe yahayɓe ƴettugol boobo ɓen, si tawii hawri ɗoo jooni piide misal, goɗɗo jibinii boobo. Ko ɓuri heewde ko haray boobo on no labaa. No fanɗi ka tawata boobo labaaka, haray no jibinaa tun. Maa ɗun wi'en boobo ɓen fow kala jibinaaɗo haray no labaa e piide misal. Kala boobo jibinaaɗo haray mo labaa. Jooni non si a arii ƴettugol on boobo ɗon, wanaa yaa haawo. Buy haray ƴettugol boobo ɓen na, "Ee, emba o boobo ɗon no wayi wa portoojo. Ee, emba o boobo ɗon no labaa." Haray ko ɓuri e heewde kon si ɗun ɗon nangi boobo on nawnay. Boobooɓe goo maayay sabu ko ɓe haawaa kon. Boobooɓe goo maayay sabu ko ɓe haawaa kon. Ko ɗun waɗi ekkitoɗen en fuu, si yi'ii ko labaa, si a yi'ii boobo no jibinaa, tawa boobo no labaa, wi'u, "Tabarakallah, ma sha Allah." Yo Alla waɗan on barki e oo boobo mon ɗoo. Yo Alla waɗan on moƴƴereeji ɗuuɗuɗi e oo boobo mon ɗoo. Haray ɗun ɗon ko huunde nde tawata en fow kala ka wonɗen e nder aduna on, ekkitoɗen waawugol e yettugol Alla Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, si en yi'ii wi'en alhamdulillah, yo Alla waɗu barki, yo Alla moƴƴin. Ko ɓuri heewde, ko wan non ɓuri heewde kon jiwo, maa ko nantata e sifa ɗun si ɲande julde, haray himo labaa. Kono non, wanaa yaa a yi'u ɗun haawoɗaa an neene makko maa baaba en makko maa ko nantata e sifa ɗun ɗon haawoɗaa. Si a haawike, si ɗun ɗon nangii nawninay mo. Si nawninii mo, si tawii yaawaali ndikkude on tigi no waawi mayde. Hara ko an neene jiwo on wari jiwo on. Maa ko an baaba ɓiɗɗo suka on wari suka mun on. Maa hara ko an neene suka on perdini suka maa on. Maa ɗun hara ko an neene suka on bonni moƴƴereeji ko suka maa on marnoo kon. Ɗun ɗoo ekkitoɗen, ɗun ɗoo ko problème molnaaɗo. Si a yi'ii moƴƴere e junngo goɗɗo, wi'u tabarakallahu ma sha Allah. Wi'u tabarakallahu ma sha Allah. Taa haawo, haawataake. Boobo jibinaaɗo haawataake. Jombajjo haawataake. No woodi kadi jiwɓe buy, si ɓe jombeede ɲande ɓe jombetee, yi'uɗo ɓe o haawoto. Inna, "E en mbayɗa labaa hannde, e en mbayɗa waɗ ɗun ɗoo ɗoo o." Si a haawike, si nangii, o nawnay. Si o nawnii, si o yaawaali heɓude lekki, o maayi. Jooni non Nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no maaki, si goɗɗo haawike goɗɗo, si nangii mo, o nawnii, ɗaɓɓitaama haa tawaama ko kaariijo haawii mo, haray on ɗon ko yo o looto. O salligoo e ndiyan, o salligoo e paani on. O loota koppi makko ɗin, ley koppi makko ɗin, o loota sakkitorde dolokke makko on, sakkitorde conci makko ɗin, si ko wudere sakkitorde wudere makko nden, o kombi ɗin ley ton, o loota ɗun ɗon e ndiyan. Ɗan ndiyan ɗon ƴettee hibbee nawnuɗo haawaaɗo on. Si ɗan ɗon ƴettaama hibbaama nawnuɗo on, si ko otowal haawaa ngal hibbaama, si tawii ko galle ɗe hibbaama, si ko goɗɗo o hibbaama, si o hibbaama tun o ndikkay. Haray ko ɗun ɗon woni lekki makko kin. Si o haawaama, si ɗun haawiiɗo mo on lootike, maanaa salligike paani hun, lootii sera kombi conci makko ɗin e paani hun, lootii koppi makko ɗin e paani hun e ɗun ɗon, o lootaama e paani hun, ɗan ndiyan ɗan o lootii e ɗon e paani hun, ƴettaama, hibbaama nawnuɗo on, o ndikkay few. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo no maaki, si tawii hawrii goɗɗo o haawike, nanngii, si o innaama yo o looto, wata o sattin. Wata o sattin, o ronka lootaade, yo o looto e hibbe e nawnuɗo on, fii yo nawnuɗo on ndikku. Haray si iwii e ɗun ɗon, ko yowondirta e banngal julde nden, juldeeje ɗen ɗoo, ko yowondirta e banngal julde nden ɗoo, haray eɗen anndi Nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alaihi wasallam no tindini en piiji ɗin fof ko honno haana warreede. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi no yewti en ka Alqur'aan. Allah no wi'i ka Alqur'aan, "Alladhina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah." Allah no manti yimɓe yamirayɓe ko moƴƴi ɓen e haɗayɓe ɓen ko boni. Haray jon galle, jon galle, jon galle no haani wonde yamiroowo ko moƴƴi ka nder galle makko. Jon galle no haani wonde haɗoowo ko boni ka nder galle makko. Kono haray ko ɓuri e heewude hannde e jon galleeɓe e neeniraaɓe, alaa e haɗude ko boni ka nder galle maɓɓe, ɓe alaa e yamirde kadi ko moƴƴi ka galle maɓɓe. Ɗun ɗon non haray hiɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, min wonɗo e waajaade on, e onon wonaaɓe e waajeede ɓen, min wonɗo e yewtude onon wonaaɓe e yewteede ɓen, enen fow yo Allah arsiku en wongol yamirooɓe ko moƴƴi ka galleeji me'en. Yo Allah arsiku en wongol haɗayɓe ko boni ka nder galleeji me'en. Fii honɗun? Haray ka juldeeje ɗoo, ka fewndi kon ka juldeeje, maa ka peeraaji, maa ka dennabooji, maa ko fewnditii tun ka juldeeje, wi'en ɗun ɗon. Ko ɓuri e heewde kon, jon galleejo on kanko tigi, si mo mari jiwɓe ka galle makko, o yi'ay worɓe jananɓe no arde ka jiwɓe makko ɓen, o wi'ataa hay fus. Si tawii himo mari sukaaɓe ka nder galle makko, o yi'ay rewɓe jananɓe no arde ka ɓen sukaaɓe ɗon, o wowlataa hay fus. Ɗun ɗon non haray oo ɗoo, o wonii jon galleejo mo tawata yamirtaa ko moƴƴi, haɗataa ko boni. Maa ɗun on tigi yi'ay jiwo makko ɓornike jemma no yaltude, o wi'ataa hay fus. Ko fii honɗun waɗi si ɗen yewtude ɗun ɗoo? Senndindiren, toujours si miɗo yewtude mi innay senndindiren hakkunde julɗo e mo wanaa julɗo. Julɗo ko on ɗon wi'ata min mi waɗay ko mi faalaa, miɗo jogii liberté. Julɗo, keefeero maraa Alqur'aana o, kanko o anndaa Alqur'aana, o jogaaki sarti Alqur'aana. O jogaaki sarti jokkugol Nelaaɗo hay fuy, wata gooto eɓɓindir hoore mun e mo wanaa julɗo. Mo wanaa julɗo, on no jogii liberté e hoore mun, waɗugol ko o faalaa. Parce que o maraa ahadi hakkunde makko kanko e Alla wonde manna o ɗoftoto Alla, o maraa ahadi hakkunde makko e Alla wonde manna o ɲentinay Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non an julɗo wi'uɗo naatay aljanna on, an hiɗa mari ahadi hakkunde maa an e Alla Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Alla no yamir ma. Ko ɗun waɗi non jon galle on, jooɗo noddu sukaaɓe maa ɓen maa suka maa on, sa yiiri mo sifa ɗin piiji, noddu mo jooɗodon ka salon. Innaa mo accu ko ko wonɗaa e waɗde ɗoo. Hiɗa anndi ko en julɓe. Min ko mi julɗo, mawɓe am ɓen ko julɓe, e mawɓe ɓen ɗon ɓen ko julɓe. Enen ko diina tawɗen. Enen ko en julɓe. Haray non an oo jiwo an no harman maa, maa an oo suka an no harman maa a noddoyde worɓe jananɓe maa rewɓe jananɓe ɗoo, maa no harman maa yaltugol sifa ko ko yaltuɗaa ɗoo. Haray non si tawii hawrii ko suka, hara baaben makko no waajaade mo, yo ɓe innu mo si tawii hawrii ko sonnaaɓe faalaɗaa, suɓo kala jiwo mo faalaɗaa mi jombante. Maanaa mawɓe ɓen inna suka on, suɓo kala jiwo mo faalaɗaa mi jombante. Yaw tun innaa mi ndaaraa jiwo mo tawata no waalani ma ka ɓernde maa, no waalani ma ka fondo maa, ara wolnaa mi, men yahay, men eto haa men jombane on ɗon jiwo. Kono wata addu jiwɓe jananɓe ka galle men ɗoo, wata addan en kadi ɓiɓɓe ɓe wanaa halal ka nder galle men ɗoo. Kono haray ko ɓuri heewde e baabiraaɓe goo, haray no welsindii. Ko honɗun woni sabaabu welsindaare maɓɓe ɗen? Ko ɓe innata ko fewndaare, ko suka nii, o fijay. Haray wanaa non. Wanaa fii wi'ugol ko suka, wanaa fii wi'ugol ko paykun. An kadi baabiraawo on, ko waɗɗii maa ko waajagol. Noddugol ɓiɗɗo maa on, waajoo mo, yewta mo, haɗa mo, haray ɗum ɗon hino waɗɗi ma. Haray sukaaɓe buy, si tawii tun baaba en maɓɓe maa yumma maɓɓe darike darnde nde ɓe haani daraade nden, ɓe yewtii ɓiɓɓe ɓen tun, ɓe jaɓay. Kono ko ɓuri e heewude kon, e neeniraaɓe ɓen, ɓe alaa e waajaade ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni non, yahoya haa jiwo on fuɗɗoo addude ɓiɓɓe ɓe wana, tawata wanaa halal ka nder galle. Neeniraawo on fuɗɗoo wowlude, fuɗɗoo yennude, fuɗɗoo waɗde piiji goo. Ɓe, alaa an neeniraawo on ko waɗaa, alaa an hay neeniraawo on ko waɗaa hay fus, ɓay a haɗaali ɓiɗɗo maa on waɗugol ko boni. Haray non, jogitoɗen ɗum ɗoo. Enen neeni, enen baabiraaɓe ɓen ka galle, kala baabiraawo ka galle, e kala neeniraawo ka galle, yo o jogito yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni. Ɓiɓɓe maa ɓen, sukaaɓe maa ɓen, kala mo yi'uɗaa no waɗa ko moƴƴaa, noddu mo, jooɗodaa e makko. Innaa mo ko wonɗaa e waɗde ɗoo moƴƴaa. Si a wowlanii mo moƴƴaa, si a wowlanii mo beere no harmi. No woodi woɓɓe goo, sukaaɓe goo, hara ɓe yaray beere, kono hara mawɓe maɓɓe ɓen alaa ɓe wowlande, ɓe alaa ɓe haɗude. Woɓɓe goo fiimay sigareeti, kono hara mawɓe maɓɓe ɓen alaa ɓe wowlande. Woɓɓe goo waɗay piiji buy jeenooji e ko nantata e sifa ɗum ɗon, haray mawɓe maɓɓe ɓen no reeni ɓe ka galleeji maɓɓe ɗon. Ɗum ɗon non haray enen neeniraaɓe e baabiraaɓe, ɓe tawata ko enen Alla halfini galleeji ɗin, en taw haɗugol ko boni, en taw kadi yamirgol ko moƴƴi. Wonen yamirooɓe ko moƴƴi, wonen haɗooɓe ko boni. Jiwɓe maa ɓen jooɗodo e maɓɓe. No woodi mawɓe goo kadi ɓe jooɗodataa e jiwɓe maɓɓe ɓen, ɓe yewtidataa e jiwɓe maɓɓe ɓen. Jiwo maa on, ɓiɗɗo maa on, a jooɗodoto e makko jullere wootere. Yewtaa mo ko honɗum an faalaɗaa hella makko, honɗum faalaɗaa yo waɗu. An baaba en makko, neene makko kadi jooɗodo e makko non e jullere wootere, ɓe yewta mo kanko jiwo on ko honɗum ɓe faalaa yo waɗu. Kon ko ɓe wasiyotoo mo ɗon, ɓe yewta mo ɗon, wata o waɗu ko boni, wata o waɗu ko harmi kon, ɗum ɗon nafay mo kanko jiwo on ngurndan makko ɗan fow. Kon ko ɓe jooɗodata e sukaaɓe maɓɓe ɓen ɗon, mawɓe ɓe makko ɓen ko jooɗodata e sukaaɓe ɓen kon, yamira ɓe waɗugol ko moƴƴi, haɗa ɓe waɗugol ko boni, ɗum ɗon battinay e suka on. Ngurndan makko ɗan fow, o fuɗɗoto waɗde goɗɗum tun, o inna baaba en haɗii lan. O faalete waɗde goɗɗum tun, o inna neene an haɗii lan. So innii neene an haɗii lan, maa baaba en haɗii lan, hande kadi o wattaa kon ko boni ɗon. Kono haray no woodi yimɓe buy, hara ɓe jooɗodataako e ɓiɓɓe maɓɓe jiwɓe ɓen, ɓe ñaamidataa e maɓɓe, ɓe jooɗodataako e maɓɓe, ɓe yewtidataa e maɓɓe hay fus. Ɗum ɗon non haray ko ella. Ko ella moolanaaɗo jiwɓe maa ɓen, ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen, hiɗa haani jooɗude e maɓɓe ñaamidon. Hiɗa haani jooɗodaade e sukaaɓe maa ɓen ñaamidon, lanndoɗaa ɓe ko honɗum ɓe faalaa. Lanndoɗaa ɓe ko honɗum ɓe hatonjini. Ko lanndoɗaa ɓe ko honɗum waawataa ɓe wallude. Ɓe yewta ma, naa wi'ugol tun ko baaba en nii, ko baaba en nii, o'o, jooɗodo e ɓiɓɓe maa ɓen, yewtidaa e maɓɓe, ɓe wowlana ma piiji ɗi ɓe faalaa, ɗi ɓe hatonjini ɓen. Wallitoɗaa ɓe ɗin piiji ɗi ɓe hatonjini ɗon, wallitoraa ɓe kadi no dagori. Parce que an mawɗo on, an mawɗo on ka galle hiɗa jogii ko waawataa wallitorde ɓiɓɓe maaɗa ɓen, ɓiɓɓe maaɗa ɓen, ko tawata ɓiɓɓe maa ɓe waawataa wallitorde ɗum ɗon hoore maɓɓe. Ko ɗum ɗon non waɗi, haray enen fow, kala jon galle, neeniraawo wonɗo ka galle, haray yo o wonu neeniraawo haɗayɗo ko boni. Ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen haɗaaɓe ko boni. No woodi neeniraaɓe buy, ko kamɓe udditanta jiwɓe maɓɓe ɓen baafe ɗen si ɓe yaltude. Neeniraaɓe ɓen ko kamɓe kadi udditanta jiwɓe ɓen baafe ɗen si ɓe naatude. Neeniraaɓe goo no ara e galleeji goo, ɓe inna wata naatir ngal ɗoo baafal haa ben maa fina nani. Wata naatir ngal ɗoo baafal haa ben maa en fina. A arday ka fenêtre maa a adday nokku goo, wowlanaa mi maa ɗum woɓɓe goo ƴetta bogoro hunkun. Ɓe naɓa kun ka baafal, ɓe reppa, ɓe waawa si ɓe sokii baafal ngal. Hara hiɓe anndi ɓay jiwo maɓɓe on artoyay, si tawii o artoyii ko yo o duñu tun baafal ngal, so o naatoyii o sokay. Hara ɗum ɗoo fow ko ko neeniraawo woni wallitaade ɓiɗɗo makko on fii no ɓiɗɗo makko on bonira. Hara ɗum ɗoo ko ellaaji moolanaaɗi. Ko ellaaji moolanaaɗi. Haray non, hiɗen anndi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yamiri, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." "وتواصوا بالحق", ɓe yamondiri goonga. Yamondirgol goonga ko ɗum woni yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni. Ko ɗum woni yamondirgol goonga. Sa yi'ii goonga wowla inna ɗum ɗo no moƴƴi. Sa yi'ii goonga wowla inna ɗum ɗo no harmi. Sa wowlaali ɗum ɗon, sa watta ɗum ɗon ka galle ma, haray ɗun ɗon an ko a neɗɗo mankinɗo moƴƴa. Ɗun ɗon non wo enen fow baabiraaɓe wata en accidu ɓiɓɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, yo ɓe waɗu kala ko ɓe faalaa. Haray non si tawii hawri on tigi o waɗi kala ko faalaa, piiji buy boniray en. Ɗun ɗon non haray Nelaaɗo no maaki e hadiis, "Ad-dayyuus laa yadkhulul jannata dayyuusun." Maanaa aljanna on, neɗɗo wonɗo dayyuus, mo tawata haɗataa ko boni ka galle mun, yamirtaa ko moƴƴi ka galle mun, on o naatataa aljanna. Ko wanno boneeji ɗin haray no ɗuuɗi ka galle, ɗun ɗon non haray en fow, Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no wi'i, "Waltakun minkum ummatun yad'uuna ilal khayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar." Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no yamiri yo wonu e me'en yamirooɓe ko moƴƴi, haɗooɓe ko boni. Ɗun ɗoo ko huunde yamiraande ka Alqur'aana aayeeje ɗuuɗuɗe. Yen yamir ko moƴƴi, haɗen ko boni kon. Haray kala jokkuɗo ɗun ɗon, yo o anndu wonde manna ko huunde nde Allah yamiri, Nelaaɗo kadi ngurndan maɓɓe ɗan fow gila ɓe nelaa haa ɓe faatii ko yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni. Wonnoo Nelaaɗo ko ɓe wonnoo golle maɓɓe ɗen fow ka hoore leydi ɗoo ko piiji ɗiɗi, yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni. Awa haray, ɓay ko ɗun ɗoo wonnoo golle Nelaaɗo ɗen, yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni. Allah kadi addi aayeeje Qur'aana ɗee ɗe mi addi ɗoo fow e aayeeje goɗɗe goo kadi mi addaali ɗe sabu waktu on. Haray en fow e me'en etoɗen wakkiloɗen wonen yamirooɓe ko moƴƴi ka nder galle. Wonen kadi haɗooɓe ko boni ka nder galle. Ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen jooɗodo e maɓɓe, yewtude e maɓɓe. Haɗuɓe ko boni. Wowlan ɓe innu yo ɓe muñño. Inchallah, si tawi hawri a yi'ii suka waawayɓe ɓe jombude, a jombinay ɓe. Wowlanaa ɓe konnguɗi weltinayɗi ɓe. Wowlanaa jiwɓe maa ɓen konnguɗi weltinayɗi ɓe. A wallitoto ɓe. Haray non, ɗun ɗoo no jeyaa e ko huunde ɓurnde moƴƴude. Neɗɗo on o wona yamiroowo ko moƴƴi, haɗoowo ko boni ka nder galle makko. Neeniraaɓe ɓen, tentini en non neeniraaɓe ɓen, tentini en non neeniraaɓe wonɓe ɓen ka galleeji. Haray si iwi e ɗun ɗon, ko yowondirta e ndee juldeere, ko ñalaande ayyaama aklin wa shurb wa dhikrillah. Ko ñalaande julde, ko ñalaande ñaamugol e yarugol e yettugol Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa e jantagol innde Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, yetta mo. Haray non, ñalaande julde nden ko teddungal e men enen julɓe ɓen. Allah waɗiraali ñande julde daginangol en ko o harminannoo en kon ka suumayee. Allah waɗiraali julde, ñande julde. Nii nii ko suumayee wonɗen hiɗen hoori. Nii nii kala julɗo mo yi'uɗaa, sa innii mo fii fiimugol, o innay, "Subhaanallah, miɗo hoori." Sa innii mo ko amoygol, o innay himo hoori. Sa innii mo ko yargol beere, o inna himo hoori. Sa innii mo ko waɗugol jeeno, o inna himo hoori. Haray Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa harminɗo jeeno ngon ka suumayee ɗoo. Allah harminɗo on yargol beere. Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa harminɗo on sigaret. Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa harminɗo ɗii piiji ɗoo on, ko on Allah ɗon kadi woni Allaajo on ñande julde. Ko on Allaajo ɗon woni ñande julde. Ko on Allaajo ɗon woni bimbi julde. Ko on Allaajo ɗon kadi woni bimbiti julde. Allaajo on ko kanko. Kanko haɗuɗo en ka suumayee ɗoo waɗugol piiji harmuɗi ɗin, ko kanko Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa woni ñande julde. Kono buy, si suumayee maayii, haray no wayi wa si nete tontaama. So, no wayi wa si boneeji ɗin tontaama, innaama mo kala e waɗu jooni kala ko faalaa. Haray wanaa non. Suumayee on ko o addiraa ko haɗugol en yargol beere, haɗugol en waɗugol jeeno, haɗugol en fiimugol sigaret, haɗugol en waɗugol boneeji harmuɗi ɗin ɗi fow majji. Si suumayee non maayii, en heɓii ka jogitoɗen. Kala si suumayee maayii, haray hannde kadi en heɓii dalil wonde manna enen ɗoo hiɗen waawi accude beere, hiɗen waawi accude jeeno, hiɗen waawi accude sifa ɗii ɗoo piiji. Si tawii suumayee on maayii, tawa en accii, haray en feewirii suumayee on. Ko ɗun waɗi Allah wi'i, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون," fii yo on hulu Allah. Haray non en hulii Allah, en accii yargol beere, en accii waɗugol jeeno ka nder suumayee. Si tawii on tigi o accii waɗugol non yargol beere ngol, e waɗugol jeeno ngol, e fenugol ngol, e wujjugol ngol, e jattugol ngol, o accii ɗun ɗon, si suumayee maayi, haray o feewirii suumayee ko suumayee addiraa kon. Kono haray hay e gooto wata o waɗu ka haqqille makko wonde manna ɓay julde hewtii, piiji ɗin tontaama, jeenooji ɗin tontaama, yargol beere on tontaama, amoygol ngol tontaama, piiji ko harmunoo kon fow, wata on tigi o waɗu ka haqqille makko ɗun ɗon. Yo o waɗu ka haqqille makko, Ɓay tun suumayee arii, yo ƴettu junngo makko ɲaamo ngon, o fawa ka ɓernde makko, o inna, "Alhamdulillahi, mi yettii Alla fewnirɗo lan suumayee." Suumayee ko fewnirɗun, accinirɗun en beere, accinirɗun en jeeno, accinirɗun en fenaande, accinirɗun en wujjugol, accinirɗun en jattugol. Si tawii non suumayee on arii accinii en ɗun ɗon, haray si tawii hawrii suumayee on maayii, ko yo en accu ɗin piiji ɗon, wanaa yo en wi'u ɓay suumayee on maayii ɗin ɗon piiji hannde kadi e goɗɗo fuɗɗitoto ɗin ɗon. Haray on fuɗɗitiiɗo ɗin ɗon, o anndaali ko honɗun suumayee on addirana. Jooni non, haray si tawii suumayee on, o feƴƴii annden ko Alla wooduɗo on ka suumayee ko woni ɲande julde. Ɓeyden rewugol mo ɲande julde. Ɓeyden rewugol Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa mo wonnoɗen e rewde on ka suumayee. Ɓeyden rewugol mo kanko Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa wonnooɗo on ka suumayee. Ɓeyden rewugol mo si tawii hawrii suumayee on juulaama ɲande julde, bimbi julde, bimbiti julde, ɓeyden rewgol Alla ngol, hara wanaa yo goɗɗo waɗu ko harmi e ɗun ɗon. Ɗun ɗon haray hiɗen hatta ɗoo, hiɗen tori Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla okku en moƴƴereeji makko ɗin, o yaafano en bakkaatuuji men ɗin, o naada en aljanna. Haray en weltanike ɓee wonɓe ka radio Beta, ka wonɗen e yewtude ɗoo, haa e ka laawol kisal. E ka radio Beta ka wonɗen e yewtude ɗoo, en weltanike ɓe, en torike Alla Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, yo Alla jaɓan en fow suumayee men on, e golleeji men ɗin, weltanike kadi yeesooɓe men, ɓe tawata ɓen no organise fii ɗii ɗoo yewtereeji, yo waɗe ka radiyooji ɓe fow, yo Alla yoɓ en ko ɓuri moƴƴude e njoddi, o yaafana en bakkaatuuji men ɗin, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.